Республикадағы хоза ӱгредіг пирҷең кінде «Ӧлімі чох полк» чӧрім иртті. Аның араласчылары аймах частығ оолах-хызыҷахтар Илбек Ада чаада араласхан, чиңісті чағдатхан ағаларының сомнарын тудына чол тутханнар Хумартхалас аллеязынзар. Ол пылтыр 27 майда тӧстел парған. Олғаннар тігіннер одыртып полғанында ла чааҷының адын пас салғаннар. Пір чыл пазынаң тізең ол хумартхы орында чир-суғҷыларыбысха, Совет Союзының матырларына чарыдылған книганың презентациязы иртті. Анда чааның хатығ чолларын махачы ирткен 22 чааҷының ады пазыл парған. Оларға айас тигір, чарых кӱн ӱчӱн алғыс читіріп, олғаннар тигірзер ах голубьтар позытханнар. Анаң ағаларына адап харағайлар хорбаҷахтарын одыртарға чапсынғаннар. Мындағ танығлығ киректі прайзы ӧткіні хайынған. Амды республикадағы хоза ӱгредіг пирҷең кінде паза пір аллея тӧстел парды. Ол Илбек Чиңіс кӱнін, совет чонының матыр киреен ундубасха полызар. Пу чыл, как бы, я, хайди тирге, аллея, кічіг матырның аллеязын ӧсчебіс. Пӱӱн пістің палалар, пістің школадағы палалар мында полдылар пу мероприятиеде. Ӱр ниместе тігі неделяда пістің школада андағ ох аллея пістің одыртханнар. Улуғ класстағы палалар, выпускниктер, я, тоже. Мин сағынчам, мындағ тоғыс поларға кирек. Тоғыс ла майда нимес, майда ла нимес, а что піс пілерге кирексібіс. Улуғ ла матырларны нимес, а кічіг чааласхан матырларны тӧк. Презентация тузында ідӧк Хакасияда олғаннар аразында чарлалған хоостар маринаң салтары иділген, чиңісчілерге аарластығ пічіктер паза сыйыхтары читірілген.